Saya mengajak kita sekalian sekali lagi merenungkan bagaimana sebenarnya sikap Kristus sendiri mengenai negara dan bagaimana hubungan antara gereja dan negara. Sebagai orang Katolik yang baik, mestinya kita juga patriot yang baik. 100% republik, sebab kita merasa 100% Katolik. Woi bro, apa kabar? Video aman? Kacau no. Kacau bagimana? Rupa ada video yang ilang. Video apa sih yang nda ada? Dorang nda ame no pas Pastor Pit da sambut waktu peresmian. Sapa so yang shot waktu itu? Tau lei sapa yang shot deng simpang, rupa nda ada no di kom ini. Pastor da bilang apa so di situ di itu video ngana mo cari? Cari dulu kwa toh. Musti semangat bacari. Ele kita lei ini semangat. Semangat apa jo ngana? Semangat biking video dang. Kita lei semangat mar kalo so bagini lei ja patah. Nimbole bagitu, Rian. Lah, kita itu manusia biasa, jadi nda pernah lepas dari kekurangan. Nah, lantaran itu no, lantaran ngana pe kelemahan itu, bikin torang ada di sini. Ngoni selalu begitu e, nda serius. Woi, nda dapa rasa kang, so gelap. So gelap. Iyo kang, astaga, so riki malam. Ih, belum pulang ngoni? Iyo, Kak Gen. Apa, ada sempat datang di video. Mantap. Semangat, eh. Kak Gen baru abis suruh model, ah. Iyo, eh, jangan sampai telat, eh. Siap, siap. Abis ini sama langsung, Kak. Oh, Kak duluan, ya. Oke, makasih, Kak. Yo. Nah, napa dia? Ah, mana, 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 mana? Karena kita ini 100% Katolik, 100% Indonesia, maka baiklah kalau juga kita tunjukkan kepada masyarakat bahwa kita juga 100% bukan hanya Katolik, tapi juga Indonesia. Mari kita mengembangkan masyarakat ini dengan bersumber dari inspirasi dan kekuatan dari Kristus. Pastor pe kata-kata dang, pe pat Patriotisme. Ah, iyo, iyo, patriotisme skali. Yo, saking intinya sik saja sebut. Iyo, makanya biar le bisa cari, mesti dapa tu video. Ngana mo biking video apa so itu? Biking video penyemangat orang yang masih muda. Mar iyo sih. Abis lia tu video tadi, butul dang ada bilang, pantas katu dia bakuat mo cari-cari sampe dapa. Pastor pe homili ini memang musti skali dang mo insert pa ngana pe video ngana biking ini, karna biking jadi penyemangat for torang yang masih muda dang. Memang no, torang ini sebagai Komsos dang, tenaga, waktu tabuang to, lelah no memang katu. Live streamingnya bagaimana? Ada. Lemor. Banyak, banyak masalah dan Mar, torang musti smangat, torang musti baku topang, bahu-membahu, supaya torang bangun tong pe paroki yang lebih maju lagi. Kong, torang sebagai, apa sih ini ja bilang, torang kan rupa milenial lah, anak muda, torang itu musti smangat, no. Pastor sendiri bilang, lewat pastor pe khotbah homili, pastor bilang dang, kalo jiwa patriotis itu musti ada. Jadi torang sebagai depe anak-anak, patutnya torang contoh no pa dia. Nah, kemarin le waktu peresmian gereja ngoni lia nda? Waktu itu kan nyanda ada bendera merah putih toh? Ah, inga nda apa pastor da bilang waktu itu? Mana tu bendera merah putih? Saya melihat bahwa bendera-bendera di sini cuma ada kuning putih semua, tidak ada merah putih. Karena kiapa pastor bilang bagitu? Karena torang sebagai, kalau misalnya torang ini anggota orang muda Katolik yang baik, torang juga harus patriotis terhadap negara. Iyo, sama deng tu Monsinyur sapa kote? Monsinyur Sugio Pranoto. Nah, iyo. Dia le bilang begitu. Jadi, 100% Katolik, 100% Indonesia. Pemuda. Pemudi. Semangat! Ya Yesus, hamba sedia jadi karyawan setia, bekerja di ladang Bapa dan menuai panennya. Pemuda. Sabda Kristus ada. Rian, bikin kwa pemuda begitu dang. Pemuda. Ya. Menanti Anda. Kuning. Pastor pe kata-kata dang, patriotis skali. Mari datanglah. Selalu serius. Ini nak. Mending nggak selalu begitu. Dan apa itu kabarnya kan belum? Kamu cari foldernya? Ulang, ulang, ulang. Tenang aja. Sapa so? Oke, oke. Curahkanlah Roh. Masih ada. Iyo, coba bang kaca ya. Tadi semangat, Bang, pas begini. Udah patah ya. Sorry, sorry, sorry. Kita tadi kita begini masih. Ulangan, kamera, roll. Jadi karyawan.